Maikanem, Abilin. Tinapalapas, nagbaligi dagiti pasurot ni Senyor Simon anang kidnap kini Padre Ismael ket pinarigat da. Idinapukawan iti puot, intinag da iti deras sa pinaltugan ni Senyor Simon iti namindua. Nagdanag ni Elizabeth iti kelat apa nagpukaw ni Padre Ismael. Nadanon ti misa ngem saan dalata na uray ni Padre Ismael. Agsidaw amin anapan iti simbahan tawan meten ti padi. Gapu iti dayta nagatap ni Victor. Nagpatulong kada Lando tapno sa pulenda ti padi. Itagagayem adtoy ti tuloy ti nobela tayo ana Pauluan. Maikanem, Abilin. Sige. Padasan tatimapan ka ni Tata Santos. Barang adamay tulong na kadatamang ansong. Barang adamam taken ko na iti panagpukaw ti padi. Amuna nga taday tabanag. Ni Tata Santos idi ti pakamamuan ta kadag iti dadno mga impormasyon. May papan kada Senyor Simon. Iso barang adamamuan taken ko na. Itamat lang. Mapantay ti kalapaw na mga ansong. Awan pa iti namuak iti dayta banag ansong Lando. Bayan nyo ta padasag ti umarubayan iti mansyon da mayor. Parang nga ta makalap ko nga impormasyon. Agyaman kami, Tata Santos. Sapay ko matulungan da kami, Tata. Mapukpukaw ka no ti padi. Kat saan da nga amo ti ayan na. Atapon ni Victor nga dadaka sa napasama kun ko na. Kat atapon ni Mat, nga mga nuad na pakainaigan ni Mayor Simon, iti panagpukaw na. Gaputa isulaang mat ti makaiturid a pumatay. Pudno day ta. Malabayan nyo. Siya kung timapan na mismo iti kalapaw mo, ansong. Iti kanito, nga damadok talag. Imayak dito yung mansyon niyo, Manong Victor. Gaputa madandanaga na ka talaga. Manon nga aldaw asana si Mang Sangput ni Manong Ismael. Saan ngagsasardeng dagiti kakadwak, Elisa? Ngagpapan kanyak. Jakmat agsardeng ngagsapol. Ita lang anamuan ming agkabsat kami gayam. Sa ita, agpukaw pa'y. Iti anya agapo. Apay, anagpukaw ngawan gap-gapo na. Apay! Iho, ayan ni Elisa. Aday ti ayan ni Ami, Mama. Makitak tinalaos at anagnakin ni Padre. Huwan nga rod, Mama. No apay ngamin akala at anagpukaw ni Padre. Mama. Aguray ka, iho. Saan nga tanga? Nga niya, Mama. Oh, Diyos ko. Saan kumamat? Saan kuma? Tiyan niya, Mama. Saan nga ta? Nga inpapatay ni Senyor Simon? Anya? Saan nga ta akasta, iho? Itiyan niya aga po, Mama. Hindi pa ilaang anadlaw mikin ni Ella. Atong galmang misa ni Padre Ismael. At da kayat asawaan dagiti mensahe na. Ngin mo panunutan, talaga matapod no. Podno ang mapaspasamak dagiti bagbagana. Anya ti kayat yu asawan? Nga amangan no impapatay ni Simon ni Padre Ismael. Amangan no podno, Victor. Kat no podno. Awan nga rudan. Amangan no natayan ti padi. Nabigsa akon. Mabalin kon tirmuar. Tapno tumulong ak amang sapol ka ni Padre Ismael. Anya? No ita. Lipatat pa ilang ti panagibalas ko kadag iti agama. Katumulong ak pa amang sapol ka ni Padre Ismael. Agyaman ak ami. Talaga anasingpot kayo. Da kayo kada Victor. Ma'am Elisa. Nasakit da ito'y kanyak.
Gapot akabsat ko ni Padre Ismael. Ngam kasanon, no ti akin na kam iti pan nakapukaw na, kat ti mayor. Anya. Tunggal addag pukaw a tao. Atapon milatan ati mayor ti akin aramid. Gapotay sula ang ti makaiturad amang paltuglatan iti tao, iti San Isidro. Anya. Dakas ti mayor, Ma'am Elisa. No pay awan ti pamanagnak ko ati mayor ti akin nakam iti panagpukaw ni Padre. Talaga nga iso ti atapak. Awanan sa bali. Iti anya aga po, Ami. Apay. Anya ti basol ti kabsat ko kan kuan. Anya. Sa dino ti papanam, Simon. Pagpakadwa ka dapat. In kami titunggal barangay dito San Isidro. Tapnoan niya? In nagsarong karang dagiti tao. Masapul nga papigsaak manen kadakwada. Iti kasta, saan nga agbaliw ti panagkita da kanya. Gapo, iti napalabas na ipadamag kanya. Kasanon ti komentarista. Kasi tinakunam, payak lang. Sanak pa lang ang mga ramid iti dakas ita. Ngam di na kaya't asawan ang mapunas iti lista ak dayjay a komentarista. Masapol amatay. Victor, awan sa bali nga atapak iti napasamak kan ni Padre, no di ti mayor. Adun tinadamdamag ko nga aramid na kadagiti imon una apapadi dito'y ili tayo. Uray sak. At damot amok nga istorya, may papan iti dayta. Iso analabit nga iso ti akin nakam iti panagpukaw ni Padre Ismael. Uray ni mama. Kastamot ti atap na. Sapulan tayo ni Padre. Tumulong ak nga agsapol. Anya? Ngam nakapsot ka pailahan. Kan may sa. Diyak kayaten arumar ka dito man siya. Dito'y kayo latan kini Rosa. Kaya't ko ti makipagsapol. Saanan? Diyak kayaten nga dapay pakaisag makam. Victor. Siyak titong palam. Diyak kayaten nga dapay dakas ang mapasamakan ka. Isungagyan kayo latan dito'y man siya. Ngam. Awanin ti adu pay angem. Nuan niya timbagak. Iso ti matungpal. Mangiwayatak iti bukod ko awagas. Tapno makakalapak iti impormasyon iti napasamak kini Padre Ismael. Padasak ti mapan iti asidag ti mansyon da Senyor Simon. Ket agpatulong ak kadalando kan mangansong. Adayta. Adda ako ni ti gate. Addamot dalando kan mangansong iti di unay adayo. Addan mangilukat iti gate. Adayta. Nawawanan si Pota. Victor! Victor! Agawaan mo. Ipanaw tayong dayto at tao. Pangipanan tayo ti dayto at tao, Victor. Ijay mansyon. Mansyon niya? Apa niya, Jay? Adda planok iti dayto at tao. Saan mo patayan? Saan? Babaen kan ko na. Maamuan tayo tinapasamak kini Padre Ismael. Kaamangan mo ti mayor ti akin nakam iti panagpukaw na. Nakaputan. Nakapungodag iti ima kan saka na. Isu asana makagaraw. Hoy! Pasurot ti mayor! Di ka tignay ti dagas taamangan numatay ka. No kibaltang ka. Matay ka. Ipupukda ka iti dayto asilid. Saan mi nga ikatandag iti pungodag iti saka kan imon. Tapno sigurado asaan ka nga agaramid iti may kaniwas. Anya ti kasapulan yung kanyak. Teniente Monteverde. Malagip nakpay lagayam. Apay nga di. Apay ang masapula kasto iti aramidan yung kanyak. Anya ti basol ko. Awan,
Ngem dalagan ka. Di ka agaramid iti dakas. At da ka iti teritoryo. Kat madaksan ka, no agtibaltang ka. Sir, ibagam, no anya ti masapul mo kanyak. Sigurado ka kading ibagam ti pudno kanyak. Anya tinagan mo? Dado, tinagan ko, sir. Dado. Kayat mo kadilatan ti adday ti babaan ni Senyor Simon? Sir. Kayat mo kadilatan, ngar aramaten da ka, iti dakas. Nuayaban ka dito mansyon mi. Wenno, alaan ka kas trabahador ko iti rancho, wenno iti asyenda. Kat ikan ka iti dakal asweldam. Mayat ka? Mano ti sweldom kini mayor? Basit lang, sir. Depende dahito, no, da may patungpal miya misyon. Akas itian niya? Kasi na kon, sir. Depende. Dado, nualaan ka trabahador ko. Kat ikan ka itidakkel asweldo. Mayat ka? Ibagam, numano ti kayat mo nga isweldo ken ka. Ikan ka pa itidakkel agatad. Ngem, iti may sa kondisyon. Kondisyon, sir? Wendado, sungbatam amin adamagak kan ka. Sige, sir. Agdamag ka ta, sungbatak. Kayat mo ka diti agbalbaliw? Kat makipagtrabaho kan kanyak? Wenno, agbalin ka anapod no kanyak? Sir. Laglagi pam. Nasaya ato ti biyag mo. Awan to ti pagbutbut ngam iti kanito nga addakan kanyak. Natalnan ton ti panunot mo. Kalpasan na. Ikan ka pa'y itidakkel a sweldo. Ket no adda pa agad adal nga anak mo. Siya kung timang paadal kadakwada. Talikoda mo ni Senyor Simon. Ket agbalin ka anapod no kanyak. Ket ikarik. Tung palag timbagak. Sir. Ala, panawan ka pa'y iti dayto aseled, Dado. Subliang kanto, inton makapagpanunot kan anasaya. Nga masapul nga ikan dadok to'y silid nga ayan mo. Sir. Ala, mangin kayo latta. Ni Rosa tinagluto iti dayta ataraon. Agyaman kami, ma'am. Agyaman kami, ma'am. Da kayo gayam dagiti imbagbagan ni Victor kanyak. Ti agnagan iti Lando kan Ansong. Uwan, ma'am. Lando, Mang Ansong. Oh, kumusta ka nami? Kumusta ka nami? Napigsa akon. Naimbaglakit din. Tanakalasat ka iti paggad, ami. Uwan niyo ron. Excuse me. O sige, agsasarita kayo pa'y. Tay nakitaan da Rosa kan Ella iti kusina. Agluto kami pa'y iti daduma ataraon. Uwan, ma'am. Sige lang, ma'am. Da kayo gayam ti kadwa ni Victor asimang pat. Surprise ko na kanyak ni Rosa itay. Da kayo mit gayam. Uwan, ami. Ket, kumusta ka matan ditoy? Nasaya at mat, Mang Ansong. Napigsa akon. Kan awanen ti lemma, wano nablo iti bagik. Naimbagan akon. Nakakaasi ka iti na may anda doon, Simon Canrina. Wan. Ngam addan tumat aldaw da. Saan amay maysa ti aldaw? Iti tunggal sa dinuman a pagturungak. May maysa ti sauda. May maysa ti damdamaganda. Awan sa bali no diti ayan ni Padre Ismael. Papagayam, iti kelat a panagpukaw na. Asino kadi ti atapen nyo nga akin gapwanan? Pudno nga tati kunada ati mayor? Katno saan ati mayor? Asino? Pada na nga ta nga adda iti turay? Sipud ubingak papagayam. Nagdamdamagak iti daydi apong ko. No apay nga awan ti padi iti daytoy a lugar. Dito'y San Isidro. Katisungbat na.
tunggal adda padi dito'y San Isidro amay destino pagamuan tamatay. Papagayam, kasta nga ta pinapasama kini Padre Ismael, may sanata itang abangkay ni Padre Ismael, katno kasta man pinapasama, asino tirumbang ama singir iti pan nakatay na, asino tirumbang nagsimba. Talaga gayam anaturad day a komentarista. Sawan na latta ti sawan na iti programa na. Nangagmumat ti sinasao na iti radyo. Pakasla dapas pasagidan na. Talaga nga adda, mama. Sabagay, awan to ti parikot iti dayta, gaputa may santo day di ako mintarista amatay. Awan bibiyang kon iti dayta, mama. Madam! Oh, apay? Talagang awan ni Dado. Sinapol mi ni Japasdak, kat awan. Napnapanan na nga rodan. Ti amok katrimual. Awan mat, Ma'am Rina. Sa dino nga rodan tinapnapanan dayjay at dato. Maduktalan nga ta dabart ti ayan ni Dado. Gagayem, di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. May kanem abilin! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. May kanem abilin!